bir insanın daha havalı olabileceği çok az var muhtemelen. Xabi Alonso son 10 küsür sezondur şampiyon olan Bayern Münih'i neredeyse hiç pozisyon vermeden 3-0 gibi çok net bir skorla yeniyor Bayer Leverkusen. Ve Xabi Alonso bu durumu elleri cebinde karşıladı. Ey boom bap, rap like Baba Gringo. Elimdeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam psiko. Stresi bastırıp yaşadım hayatım risko.